Сыктывкарын ӧкмыс детсад пырӧдчӧны проектӧ, мый серти челядя инӧ пуктасны видеонаблюдение камераяс. Бать-мам вермасны ывлысянь видзӧдны, кыдз лунтыр олӧны налӧн дзолюкъяс. Сӧмын эмӧсь мукӧд юалӧмъяс. Кутшӧм, та йылысь висьталас Елена Хозяинова. Именно мы для родителей транслируем игровую деятельность, образовательную деятельность и режимы питания. Камера видзӧдӧ гӧгӧрбок, петкӧдлӧ бур серпас да шы. Садикын выль камераяс ӧшӧдісны музыкальнӧй залын да ичӧтъяслӧн мӧд группаын. Мам-бать ӧтвылысь гӧлӧсуйтісны татшӧм аппаратура вӧсна. Дерт, онлайн-трансляция оз артмы. Мамъяс да батьяскӧд воспитательяс йитчывлӧны некымынысь луннас. Здесь идёт именно контроль администратора. Администратор назначает конкретное время. Тані дӧзьӧрыс администраторлӧн. Сійӧ индӧ кад, кор ай-мам вермасны видзӧдны налы 10 минут водзвыв юӧртӧны, мый лоас веськыд трансляция. Видео гижӧд видзам куим лун, эз кӧ удитны видзӧдны онлайн. Татшӧм позянлун эм мам-батьлӧн, кодъяс регистрируйтчисны сервисын. Дерт, татшӧмыс абу на Комиын став детсадас. Сӧмын сэні, кӧні мам-бать, воспитательяс сетісны сӧглас, мый челядь бӧрся группаын кутас дӧзьӧритны татшӧм оборудование. А «Орбитаын» выль садикын видеокамераяс ӧшӧдісны восьтӧмсяньыс. Сэк жӧ став видеоыс сӧмын уджалан могъяс вылӧ. Серпасыс петӧ охраналӧн пульт вылӧ. Сідзкӧ, дзолюкъяс бӧрся тані кык пӧвста дӧзьӧр. Видеонаблюдение обязательно должно быть в детском саду. Видео быть колӧ миянлы, медым подулавны миянлысь удж, друг кӧ мыйкӧ лоас, и ми абу мыжаӧсь. Талун абу сэтшӧм оланпас, коді эськӧ тшӧктӧ ӧшӧдны группаясын камераяс. Юркарын оборудование заводитісны лӧсьӧдны 2017-ӧд восянь, сэки йитісны 28 детсад, а ӧні нин лӧсьӧдӧма 60 садикын. Все дошкольные образовательные организации. Став учреждениеын лӧсьӧдӧма видеонаблюдение стрӧйба гӧгӧр, пыранінас, кӧнсюрӧ группаясын. Тайӧ, дерт, сьӧкыд, сы вӧсна мый колӧ ставныслӧн сӧглас. Ортсы гӧгӧр дӧзьӧритан камераяс лӧсьӧдӧма став детсадын, а группаясын оз на ставӧн лысьтыны, шуам, Ухтаын. Та йылысь юалӧм век на видлалӧны юридическӧй помкаяс вӧсна. Мы создаём условия для обеспечения безопасности. Ми тӧждысям безопасность вӧсна, на лыдын и видеодӧзьӧр вӧсна. Абу на стӧча индӧма, мед камераяс ӧшӧдны группаясын, но мам-бать да садикса уджалысьяс кӧ сӧгласитчасны, тайӧс позяс вӧчны. Кӧні камераяс лӧсьӧдӧма нин, шуӧны весиг содтыны камераяслысь лыд мукӧд группаясын. Мам-батьлы окота татшӧмсӧ вӧчны, ӧд садикын кага кутӧ асьсӧ оз сідзи, кыдзи гортас. Сэк жӧ и видео гижӧд вермас разьны уна вензьӧм. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.